Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib me tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij nkauj muam npaws txhua leej txhia tus, thiab ib me tsoom tub hluas ntxhais hluas sawv daws. Hnub no zoo siab kawg nkaus los ntsib nej rau saum huab saum cua no. Kuv kuj los nrog zaj me dab neeg yav ntuj puag thaum ub uas peb niam peb txiv peb pog peb yawg cov ntawv nyob rau teb chaws Suav. Es yog li no kuv thov coj caw tag nrho peb sawv daws mus nrog kuv mloog seb nws yuav tham mus tau li cas. Ces yav ntuj puag thaum ub ntawd peb Hmoob nyob rau teb chaws Suav, peb Hmoob yog ib haiv neeg uas txom txom nyem thiab yog ib haiv neeg me me xwb. Tiam sis lub sij hawm thaum ub ntawd peb Hmoob kuj muaj huab tais, muaj vaj loog huab tais vam meej nrog Suav thiab. Suav thiab Hmoob ces nyob sib puab kiam xwb. Yog li no Suav thiab Hmoob mas yeej ib txwm tsis sib haum, Suav mas yeej ntxub ntxub peb cov Hmoob tas zog. Yog li no tseem muaj ib yim kwv tij nyob hauv lub zos hu hais tias Thab Mees. Yog li no hauv lub zos Thab Mees ko muaj ib yim kwv tij txom nyem, ces tus txiv lub npe hu tias Lis Lauj Pov. Yog li no nws tus poj niam thiab nws kuj yuav tau ib tug tub muab tis lub npe tias Lis Lauj Xeeb. Tiam sis niam thiab txiv txom txom nyem, thaum yug tau Lis Lauj Xeeb lub nyoog li 5 lub xyoos, yeej kheev pom Lis Lauj Xeeb niam thiab Lis Lauj Xeeb txiv nkawd mus ua zog ua ub ua no, txhawm tau zaub mov los yug Lis Lauj Xeeb xwb. Yog no thaum Lis Lauj Xeeb muaj 11 xyoos, Lis Lauj Xeeb kuj tau mus ua zog rau huab tais Hmoob, mus ua qhev cab nees de zaub nyuj. Ces thaum no Lis Lauj Xeeb ua hauj lwm ntawd tau tsib rau lub xyoo tom qab uas yog Lis Lauj Xeeb twb muaj hnub nyoog li 17 18 xyoo lawm. Tub Lis Lauj Xeeb kuj loj tiav ib tug hluas thiab. Yog no nws niaj hnub mus de zaub nyuj ntxov ntxov, thaum sawv ntxov 4 moos twb tsis tau pom kev mus de zaub nyuj ces de ib tag kis laus twb los txog twb 12 moos, vim rau qhov txiv huab tais lawv yug nyuj yug twm coob heev, yug 15 tus phaw nyuj sib nraus, ho yug 20 tawm tus nees, vim rau qhov cov nees ko muab rau cov thawj tub rog uas meej meej mom caij lub sij hawm mus tua nrog Suav liab. Yog li no ces txiv huab tais uas Paj Toog nws pom tau tias tub Lis Lauj Xeeb yog ib tug tub nquag, vim rau qhov nws pub cov nees ko los tau tsib rau lub xyoo no, tsuas pom nws de zaub nyuj tas li tas li es zaub nyuj ces yeej tsheej khib uas npog luas hauv av los xwb ntag, thiab mus de zaub nyuj ntxov ntxov los tas li xwb ces tus txiv huab tais ko nws kuj hlub Lis Lauj Xeeb thiab nws kuj hais kom Lis Lauj Xeeb mus ntsib nws. Thaum lub sij hawm Lis Lauj Xeeb mus ntsib nws ces nws kuj tau hais rau Lis Lauj Xeeb hais tias Lis Lauj Xeeb lub npe hu li cas thiab Lis Lauj Xeeb tsev neeg zoo li cas. Lis Lauj Xeeb kuj piav nws tsev neeg txom txom nyem rau txiv huab tais mloog tas. Txiv huab tais thiaj li hais kom txiv huab tais ib tug tub txib uas txawj ntaub txawj ntawv mus qhia ntaub qhia ntawv rau Lis Lauj Xeeb. Yog no tus txiv huab tais Paj Toog ko nws muaj ib tug ntxhais lub npe hu tias Maiv Suab, luaj sib luag zos ib yam tub Lis Lauj Xeeb thiab ntag. Yog ko nkawd kuj mus kawm ntawv ua ke rau ntawm tus xib fwb ntawm ko, tus xib fwb ko lub npe hu tias Xab Pov. Yog ko tus xib fwb Xab Pov thiaj los qhia ntawv rau tub Lis Lauj Xeeb thiab Maiv Suab nkawd thaum nkawd me ko. Yog ko tub Lis Lauj Xeeb kuj tseem niaj hnub mus de zaub nyuj, mus de zaub nyuj yav sawv ntxov ntxov ntawd los pub nyuj tas txog 12 moos ko ces mus noj su tas, ces mam li tuaj kawm ntawv xwb. Yog li ko kuj kawm ntawv tau ntau lub xyoo uas tub Lis Lauj Xeeb twb muaj hnub nyoog li yog 23 lub xyoos, ho tus ntxhais Maiv Suab ko ces nyuam qhuav muaj hnub nyoog 17 xyoo xwb ntag. Yog li no ces tub Lis Lauj Xeeb kuj tseem tau mus xeem ntawv rau hauv lub nroog ko. Xeem hauv ko ces kuj tau zeeg ib, ces kuj mus sib tw rau lwm lub nroog uas yog lwm lub vaj huab tais. Yog no kuj mus sib tw rau lwm lub loog vaj huab tais ces kuj tau zeeg ib thiab. Yog no nws txoj kev tshaj lij ntawm ko ces kuj ua rau txiv huab tais uas Paj Toog nws nyiam heev. Nws tias txhua txhua xyoo yeej tsis tshua keev muaj ib tug tub huab tais twg yuav mus xeem tau zeeg ib li tus tub de zaub nyuj no. Yog no ces tus txiv huab tais Paj Toog nws kuj nyiam Lis Lauj Xeeb txoj kev tshaj lij, txoj kev muaj peev xwm heev. Nws thiaj hais kom Lis Lauj Xeeb txhob mus de zaub nyuj lawm, kom Lis Lauj Xeeb los yog ib tug hwj sawv los yog ib tug pab sau ntaub ntawv rau huab tais uas nyob nrog tus xib fwb uas qhia ntawv rau Lis Lauj Xeeb. Yog no tus xib fwb Xeeb Pov tseem niaj hnub qhia ntaub qhia ntawv rau Lis Lauj Xeeb. Ho tus ntxhais Maiv Suab los nws kuj tshaj li kawg, nws mus sib tw hauv lawv lub nroog, ces nws kuj tau thib ob, uas yog Lis Lauj Xeeb tau thib ib lawm. Ces nws kuj mus sib tw rau lwm lub nroog los kuj tau thib ob ib yam nkaus. Tiam sis nws kuj tsis tau npaum Lis Lauj Xeeb vim rau qhov tias nws muaj phooj muaj ywg coob coob, nws yog ib tug ntxhais huab tais ces muaj phooj muaj ywg coob coob tas zog tuaj nrog nws ua si. Ho Lis Lauj Xeeb ces nws yeej loj, ces nws yeej paub tias nws txom txom nyem, ces rau siab ntso rau yus lub luag hauj lwm uas yog twb muaj txiv huab tais twb pab qhia ntaub qhia ntawv dawb rau yus ces kav tsij rau rau siab seb puas tau nrog luag ua ib txoj hauj lwm los ib txoj laj ib txoj kam es thiaj li pab tau yus tsev neeg. Yog li ko Lis Lauj Xeeb kuj rau siab kawm ntawv ces nws thiaj tau zeeg ib los ua ib tug hwj sawv uas yog pab ntaub ntawv rau tus xib fwb Xeeb Pov. Yog li no ces tus xib fwb Xeeb Pov thiaj li qhia tag nrho nws tej txuj tej ci, tej kev txawj kev ntse rau tub Lauj Xeeb, vim hais tias nws pom tau tub Lis Lauj Xeeb yog ib tug neeg rau siab kawm ntawv, cim xeeb zoo, thiab yav tom ntej no mus ces tub Lauj Xeeb yuav yog ib tug uas los tuav tswj txoj kev sau ntaub sau ntawv no mus rau yav tom ntej, vim rau qhov tam sim no tus xib fwb Xeeb Pov los nws kuj laus lawm thiab. Yog li no nws kuj qhia tag nrho nws tej txuj tej ci rau tus tub Lis Lauj Xeeb. Yog li no tau ob peb xyoos tom qab Lis Lauj Xeeb kuj yog ib tug neeg muaj suab muaj npe nrov ncha teb ncha chaw, vim rau qhov nws txoj kev txawj kev ntse sau ntaub sau ntawv ua rau neeg nyiam nws heev. Cov ntxhais qhev uas nyob hauv vaj loog ces yeej nyiam nws tas tus li, tiam sis nws yeej tsis quav ntsej, vim rau qhov tub Lis Lauj Xeeb nws yeej paub tias nws txom txom nyem, ces nws tsis muaj peev xwm yuav tham tau. Yog no nws niaj hnub ua nws txoj hauj lwm uas sau ntaub sau ntawv, nws muaj suab muaj npe los ntawm txoj kev sau ntaub sau ntawv. Tej zaum kuj muaj cov Suav liab los yog lwm lub loog vaj huab tais sau ntawv tuaj thab, tuaj tawm tsam los yeej tsis txaus. Tub Lis Lauj Xeeb sau rov qab mus ces lawv yeej ntsiag txiaj teb ntsiag to tsis sau tuaj li lawm. Yog li no ces kuj ua rau txiv huab tais zoo siab kawg nkaus hais tias muaj ib tug tub tshaj lij los nyob ntawm nws ib sab. Yog li no txiv huab tais nws kuj tau qhia nws tej txuj ci uas ntaus ntaj nkaug hmuv ib txhia rau tub Lauj Xeeb kom nws tau paub, kom nws tau thaiv nws tus kheej. Ho ntawm tub Lis Lauj Xeeb nws txiv mas yog ib tug neeg txom txom nyem tiam sis nws niam thiab nws txiv mas yog ib tug neeg txawj tes taw txawj txuj ci khawv koob. Nws txiv muaj ntau txoj khawv koob uas muaj hwj chim, muaj tej txoj uas xam maj, yus xam maj mus tau sab ntsuj plig. Yog li no ces Lis Lauj Xeeb txiv kuj qhia tej txuj tej ci ib nrab rau tub Lauj Xeeb. Yog li no lub sij hawm uas tub Lauj Xeeb hnub nyoog 25 lub xyoos, nws thiaj li tau qhib nws lub siab mus tham hluas nkauj, uas yog nws twb yog ib tug neeg loj tiav txiv lawm thiab ntag. Vim rau qhov yav ntuj puag thaum ub mas yog yus hnub nyoog 20 xyoo yog tsis tau yuav poj niam, ces lawv hais tias nraug laus thiab neeg tsis tsim txiaj thiaj tsis muaj poj niam yuav. Yog li no nws thiaj li tau qhib lub siab los tham hluas nkauj, txhawm yuav poj niam. Nws thiaj li tau tham txiv xeev laus, txiv huab tais tus ntxhais Maiv Suab. Tiam sis muaj ib tug txiv huab tais nyob rau sab hnub poob, nws muaj ib tug tub kuj nyiam nyiam txiv huab tais Paj Toog tus ntxhais Maiv Suab no kawg nkaus li thiab. Txiv huab tais nyob sab hnub poob tus tub lub npe hu hais tias Paj Kuam. Yog li no txiv huab tais tus tub nyob sab hnub poob ko, tus tub Paj Kuam ko, nws kuj nyiam raug rau txiv huab tais Paj Toog tus ntxhais nyob sab hnub tuaj no heev. Nws kuj tuaj tham tau, nws kuj tuaj tham ntau zaus thiab. Tiam sis zoo li tus ntxhais Maiv Suab no tsis tshua nyiam heev, nws tsuas yog nyiam tub Lis Lauj Xeeb tib leeg nkaus xwb. Tiam sis tub Lis Lauj Xeeb los nws yog ib tug tub qhev uas yog sau ntaub sau ntawv xwb ces nws kuj tsis muaj peev xwm yuav mus hais tim ntsej tim muag rau tub huab tais Paj Kuam. Yog no ces kuj sib tham los tau ntev niaj ntau hli. Thaum no ces tub Lis Lauj Xeeb mus ncig zej ncig zos mus saib niam txiv laj mej pej xeem los tus ntxhais huab tais ko yeej caum tub Lis Lauj Xeeb mus rau ub rau no ces muaj ntau zaus cov qhev los yog cov tub txib ntawm tus tub huab tais Paj Kuam nws pom ces nws kuj qhia rau Paj Kuam, ces Paj Kuam kuj mob siab kawg nkaus. Muaj ib zaug nws kuj tau ntiav ob tug txiv neej laus uas yog neeg phem tuaj tua Lis Lauj Xeeb pov tseg. Tuaj tos kev lub sij hawm uas thaum Lis Lauj Xeeb mus ua hauj lwm pem vaj loog huab tais los, los txog ya kev ya ncua ces nkawd tos kev muab Lis Lauj Xeeb tua no. Tiam sis Lis Lauj Xeeb kuj txawj txuj ci los ntawm nws txiv heev, yog li no nws kuj tiv thaiv tau nws tus kheej. Thaum los txog ntua ntawm kev ko ua cas dhia nkaus pem qaum kev los ob tug npog ntsej muag dub nciab, ob tug ko taw nkaus ntaj tuaj rau Lis Lauj Xeeb. Tsis hais lus li, Lis Lauj Xeeb nug tias, Ob tug npawg, neb muaj hauj lwm dab tsi ua cas neb ua no rau kuv? Ob tug ntawd tias, Txhob hais dab tsi ntau, koj tus ko ces hnub no yog koj hnub tuag lawm. Nkawd dhia teb nrad los, Lis Lauj Xeeb ces nqa rawv tib phau ntawv xwb, nws yeej tsis muaj ntaj muaj riam twg li. Yog no ob ntawd nkaug ntaj tuaj, cuag tsi tuaj los Lis Lauj Xeeb xuas Lis Lauj Xeeb phau ntawv nplawm ua nws feem pem hlo xwb ntag. Yog no muaj ib tug txawm tib nkaug tuaj, Lis Lauj Xeeb muab phau ntawv tib thaiv ua phau ntawv tshab plaws. Lis Lauj Xeeb muab phau ntawv ko nyom kiag rab ntaj, rab ntaj nkhaus cees ua rau tus tub sab uas npog ntsej muag dub tom ko nws rab ntaj ko ntaj plam plaws los Lis Lauj Xeeb txais leeb nkaus rab ntaj, Lis Lauj Xeeb thiaj muab rab ntaj ntawd teb nplawg ua nws tus tom ko ces daim khaub hlab npog ntsej muag ua nws tu nrho thiab los suam nws lub hauv siab ua ib kab ua txia ntshav txev. Yog no tus pem ko ces thaub pem ncho ho tus uas sab pem dhia pem los kiv nkaus ntaj los Lis Lauj Xeeb thaiv nkaus, Lis Lauj Xeeb ib tsaug taw ua nws poob kiag nram qab ke, sawv cev ceev nrad los txog ntua, rov qab nkaug ntaj tuaj, Lis Lauj Xeeb tig nkaus cev ua nws rab ntaj npleem plaws sab tod, Lis Lauj Xeeb khawm nkaus nws caj pas, muab nws pov nkaus qhov ncauj, rab ntaj twb nkaus caj pas hais tias, Koj tus ko yog tsis xav tuag ces kwv neb ob yaj txha rov qab mus tsev, kuv tsis tau muaj caj muaj chim rau neb ob leeg ne. Neb cia li qhia los leej twg ntiav neb tuaj tua kuv. Hais li no ces ob ko tsis kam qhia li. Tiam sis thaum lub sij hawm thaum ntawd ces Lis Lauj Xeeb npau taws, nws muab rab ntaj twb suam me ntsis ua nws ntshav txia txev ntawm caj pas. Ob ko ntshai nws thiaj li qhia tias yog tub huab tais Paj Kuam ntiav tuaj, vim hais tias Lis Lauj Xeeb mus tham nws tus hluas nkauj ua rau nws mob siab, nws thiaj ntiav nkawd tuaj. Yog li no Lis Lauj Xeeb thiaj li paub, ces Lis Lauj Xeeb thiaj li muab tub sab ko tso lawm. Lis Lauj Xeeb kuj los tsev, kuj xav ntau tsawv, kuj los nram tsev lawm. Yog no Lis Lauj Xeeb niaj hnub niaj hmo los kawm txuj kawm ci ntawm Lis Lauj Xeeb txiv. Lis Lauj Xeeb txiv ces yeej laus laus 50 60 xyoo lawm. Tiam sis Lis Lauj Xeeb kuj yog ib tug tub uas sau ntaub sau ntawv muaj suab nom npe rau txiv huab tais, ces txiv huab tais kuj hlub Lis Lauj Xeeb kawg nkaus. Txiv huab tais kuj muaj nyiaj pub rau Lis Lauj Xeeb, Lis Lauj Xeeb kuj coj pab niam thiab txiv, thiaj li tsis tau khwv khwv ib yam thaum tseem hluas lawm xwb. Yog li no muaj tej zaug txiv huab tais caw kawm Lis Lauj Xeeb, coj Lis Lauj Xeeb niam thiab txiv mus nrog Lis Lauj Xeeb nyob pem vaj loog huab tais. Tiam sis Lis Lauj Xeeb kuj tsis tau teb rau txiv huab tais li. Ces zaum no Lis Lauj Xeeb paub tias muaj teeb meem tshwm sim heev no mas yog tias Lis Lauj Xeeb tseem niaj hnub nyob nram zos nram no es mus ua hauj lwm rau pem xwb mas ntshe yuav tsum muaj tej zaug twg tus tub huab tais ko ntiav neeg rov qab tuaj tos kev li qub. Yog li ko nws kuj tau coj nws niam nws txiv mus nrog nws nyob rau pem vaj loog huab tais kiag lawm. Yog li no thaum mus txog ntua pem tsev pem vaj loog huab tais, txiv huab tais kuj zoo siab kawg nkaus. Txiv huab tais thiaj tau npaj tau ib lub tsev los txais tos Lis Lauj Xeeb tsev neeg uas yog nws niam nws txiv. Yog li no thaum nyob pem vaj loog ces kuj yog ib qho zoo rau txiv huab tais, vim rau qhov thaum muaj ntaub muaj ntawv tuaj ces txiv huab tais thiaj li khiav khawv khuav los yog tias txib tub txib tuaj mus hu yooj yim thiab nyob ze hauv vaj loog lawm. Yog li no ces tus ntxhais Maiv Suab kuj niaj hnub tuaj nrog Lis Lauj Xeeb ncig teb ncig chaw ua si rau ub rau no lauj. Ces tub huab tais Paj Kuam nws twb tau ntiav ib co neeg nyob hauv lub vaj loog hauv ko saib yog tias thaum twg Maiv Suab nrog me tub Lis Lauj Xeeb mus qhov twg ces kawm sau ntawv mus qhia nws es nws yuav tuaj saib xyuas tub Lauj Xeeb. Yog li no ces muaj qee tus lawv twb sau ntawv mus qhia rau tub Paj Kuam los. Tub Paj Kuam tau txais tsab ntawv ces tub Paj Kuam tau paub hais tias tus ntxhais Maiv Suab tus ntxhais huab tais Maiv Suab uas yog ntxhais ntxawm ntawm txiv huab tais Paj Toog nws niaj hnub nrog tub Lauj Xeeb ncig ua si rau ub rau no ces nws kuj chim siab thiab mob siab heev kawg nkaus. Nws ces yeej nyob tsis tswm nram vaj loog li, nws yeej khiav khawv khuav, txawm hais tias tuaj deb ib hnub ob tog tsaus los nws yeej niaj hnub caij nees phov ntws tuaj rau ub rau no xwb ntag. Yog no nws kuj nyiam Maiv Suab heev lauj, ces nws kuj thov txiv huab tais Paj Toog hais tias xav yuav ua poj niam sai sai no, tiam sis txiv huab tais Paj Toog los noog me ntxhais ntxawm uas yog ntxhais huab tais Maiv Suab ces Maiv Suab kuj tsis tau xav yuav txiv li. Maiv Suab hais rau Maiv Suab txiv tias, Txiv, kuv tseem xav nrog koj nyob ntev ntev, niam yeej tsis nrog wb nyob los thaum kuv tseem me me lawm. Kuv xav nrog koj nyob kom ntev ntev es kuv mam li mus yuav txiv. Thiab txiv huab tais mas muaj tib tug ntxhais ko xwb, ces txiv huab tais xav tau ib tug vauv zoo yuav los tuav tswj lub meej mom uas txiv huab tais mus yav tom ntej. Yog li no ces Lis Lauj Xeeb niaj hnub tuaj sau ntaub sau ntawv rau txiv huab tais tuaj leg hauj lwm. Ces lub sij hawm uas yog tias tsis muaj ntaub ntawv sau lawm ces tub Lauj Xeeb kuj tau mus tom tshav nyuj, mus tom tej lub nyuam tiaj uas cov me nyuam yaus tuaj yug nyuj ces Lis Lauj Xeeb kuj tau mus qhia ntawv rau cov me nyuam yaus ntawd. Yog li no ces ntxhais ntxawm uas yog Maiv Suab pom txoj kev txim txiaj, txoj kev zoo, txoj kev lub siab dawb siab zoo pab niam txiv laj mej xeem, ces nws kuj tseem nyiam nyiam tub Lis Lauj Xeeb lauj. Ces thaum no ces tus tub huab tais Paj Kuam niaj hnub tuaj ua si hauv los nws yeej tsis tshua quav ntsej Paj Kuam li lauj. Tiam sis Paj Kuam lub sij hawm twg tuaj txog hauv vaj loog huab tais no ces Paj Kuam yeej noog hais tias, Txiv huab tais Paj Toog, Maiv Suab puas nyob lawm? Kuv xav tuaj nrog Maiv Suab nyob tham ua si no. Ces lub sij hawm thaum twg nws tuaj ces nws yeej xav tuaj nrog ntxhais huab tais Maiv Suab tham nkaus xwb. Tiam sis ntxhais huab tais Maiv Suab ces tsis xav tham lauj, zoo nkaus nws lub siab qaug lais nyiam tub Lis Lauj Xeeb nkaus ib leeg nkaus xwb lauj. Ces nws yeej tsis tshua quav ntsej. Thaum xub ces nws kuj tseem mus nrog nyob ua ntev ua mus tuaj ces nws hais rau nws cov ntxhais qhev hais tias kawm mus hais rau hais tias nws tsis khoom thiab tsis xis neej. Yog no Paj Kuam yeej paub zoo hais tias ntxhais huab tais Maiv Suab nyiam Lis Lauj Xeeb lawm ntag, vim rau qhov nws yeej keev pom Lis Lauj Xeeb thiab ntxhais huab tais Maiv Suab nkawd yeej sib nrog qee zaum thiab. Thiab nws kuj tau txais tej ntaub ntawv los ntawm cov tub rog uas nws ntiav sau ntawv tuaj qhia nws lub sij hawm uas ntxhais Maiv Suab mus nrog tub Lauj Xeeb ua si. Yog no tub Lis Lauj Xeeb kuj niaj hnub mus tom tshav nyuj mus qhia rau cov me nyuam tub uas txom txom nyem tsis muaj nyiaj mus kawm ntaub ntawv hauv nroog. Nws kuj mus qhia ntawv dawb rau nws cov thwj tim tom tshav nyuj, vim rau qhov nws yeej keev ua ntsuag los lawm. Ces nws kuj mus qhia dawb, mus qhia txoj kev kawm ntawv rau cov me nyuam nyob tom tshav nyuj ko. Yog no nws kuj mus qhia ntaub qhia ntawv thiab nws kuj mus hais kom nws tus xib fwb Xab Pov qhia txuj qhia ci rau nws. Txawm hais tias Lis Lauj Xeeb twb yog ib tug tub tshaj lij uas xeem ntaub xeem ntawv tau zeeg ib txhua xyoo rau lwm lub nroog los nws kuj tseem niaj hnub hais kom nws tus xib fwb qhia ntaub qhia ntawv nws, vim hais tias nws saib nws tus xib fwb yog ib tug neeg uas muaj nqis heev thiab muaj meej mom heev. Nws huab hwm nws tus xib fwb heev. Yog li no ces kuj tseem muaj ib hnub tus xib fwb Xab Pov uas yog Lis Lauj Xeeb tus xib fwb ko hais tias kom Lis Lauj Xeeb mus ntsib nws tom nws lub tsev uas nyob ze ze rau ib thaj chaw uas yog nyob sab nraum vaj loog huab tais uas tiaj tiaj tas zog. Ces nws mus ces tus xib fwb Xab Pov thiaj li hais rau nws tias xav qhia ib co txuj ci tes taw khawv koob rau Lis Lauj Xeeb tau kawm tiv thaiv tus kheej. Yog no Lis Lauj Xeeb kuj tau mus kawm cov khawv koob, hnub thib ib ces mus kawm txoj khawv koob yees ua tsov ntag. Lis Lauj Xeeb yog ib tug neeg cim xeeb zoo heev, ces nws cwj nws tus xib fwb cov lus npais zoo heev, ces tib hnub xwb ces nws kawm laib li ntag. Ho hnub thib ob ces nws tuaj kawm nws tus xib fwb zaj khawv koob uas zais ntsuj zais hneev. Lub sij hawm yus muaj tsov ua rog es yus raug mob, yus ib nyuag khiav nkaum tej qab ntoo lawm ces lawv los txog ces yeej tsis pom yus tej hneev taw thiab tsis pom yus li ntag. Ces hnub thib peb mus kawm txoj khawv koob uas yuj ntaj yuj chais, uas yog lub sij hawm yus mus ua tsov ua rog ces yus yuav tsum tau muaj ib co cuab yeej xws li yog tej nyuam hmuv los tej nyuam ntaj rhais ntawm yus sab cas npab. Ces thaum yus txheev yus txoj khawv koob ko ces yus muab yus sab tes ko yoj xwb ces cov nyuam ntaj ko yeej ya tuaj mus chob cov tub rog uas vij yus tag ntawd. Yog no nws kawm txoj uas yuj nyuam chais ko tau peb hnub mam kawm tau. Ces twb peb hnub ntawd ntxiv tau ob hnub yav qab ces twb tau tsib hnub lawm. Ces nws kuj mus kawm hnub thib rau, mus kawm txoj khawv koob uas tswj ntaj tswj hmuv, tswj cov nyuam pob zeb luaj qe los yog loj zog ko. Lub sij hawm lawv tua xub tua hneev tuaj rau yus ces yus tswj, ces lawv tej xub ko ces yeej hais tias tua tsis raug yus li. Zoo tsis zoo mas yus tseem tswj tau cov xub ko rov qab mus raug lawv dua xwb. Yog li no nws kuj mus kawm tau tsib rau hnub, xya yim hnub ntawm tus xib fwb, ces nws kawm tau cov txuj ci no lauj. Nws tus xib fwb mas kam qhia nws tib leeg xwb, vim rau qhov nws yog ib tug tub ntsuag ces nws tus xib fwb yeej paub zoo tias nws lub siab tus thiab nws siab zoo, nyaj kawm tau los yuav mus siv rau phab zoo. Yog li no nws tus xib fwb yeej kam qhia rau nws. Ces nws kuj tau tej txuj ci los ntawm nws tus xib fwb thiab tej txuj ci los ntawm nws txiv lauj. Cia li Lauj Xeeb kuj tshaj lij kawg nkaus, tiam sis nws kuj tsis tau qhia thiab tsis tau nthuav tej txuj ci ko rau txiv huab tais Paj Toog paub li. Yog li no ces tub Lis Lauj Xeeb tseem niaj hnub mus qhia tej thwj tim kawm ntaub kawm ntawv tom tshav ywg nyuj. Ces tub huab tais Paj Kuam tseem xav tau ib lub tswv yim hais tias nws txib nws cov tub txib kawm mus nyiag uas Lis Lauj Xeeb nws ib tug tub thwj tim coj los ua phem rau, es kawm Lis Lauj Xeeb mus nrhiav pom ces lawv tuaj liam hais tias yog Lis Lauj Xeeb yog tus tua nws cov thwj tim, ces kawm Lis Lauj Xeeb mag nkuaj mag kaw es thiaj tsis tau nyob ze ntawm tus ntxhais huab tais Maiv Suab. Ces yog li no ces nws kuj tau hais kom nws ob tug thwj tim uas nyob ntawm nws ob sab pes nyiag ib tug nyuam tub uas yog ib tug tub kawm ntawm Lis Lauj Xeeb lauj. Ces hnub ko ces nws nyob pob nram nws lub vaj loog uas huab tais sab hnub poob ces nws txib nws ob tug tub txib los tuaj mus saib xyuas hauj lwm. Ces Lis Lauj Xeeb kuj tseem muaj ib tug thwj tim uas hais tias mob mob plab nws nkag hav zoov me ntsis tso mam los kawm ntawv dua. Yog li no ces nws tseem nkag nplog hav zoov lawm ces mus ploj ces tsis pom li lauj. Hnub ko twb lig lig twb txog yav yuav rov qab los tsev, ua cas tos npaum cas los tsis pom tus tub thwj tim ko los li lauj. Ces mam li mus xyuas nram qhov chaw nram ko ces yeej tsis pom hais tias yuav zaum ib qho twg thiab yeej tsis pom tus tub ko li lauj. Ces nrhiav hmo ko ib hmo kaj ntug plaws, nrhiav ib hnub los tsis pom, nrhiav tau ob peb hnub los tsis pom li. Ces twb tau hnub thib plaub ces nws kuj mus nrhiav kawm deb zog thaj tsam ko. Lis Lauj Xeeb pom ib daim khaub hlab liab liab, Lis Lauj Xeeb thiaj khiav khiav mus txog kiag daim ko na has ua cas pom tus nyuam tub ko pw tib tug ntsej muag ces daj tag, thaj tsam ko ces ntshav ces txua ntsos rau ub rau no xwb ntag. Yog li ko nws kuj ntshai tias tsam yog tsov tom thiab ntag. Lis Lauj Xeeb thiaj xyuas tsuag tsuag thaj tsam ko los tsis muaj tsi, cas xyuas ntawm hnub qhov ncauj cas ntshav los liab vog xwb, ntshav ces ntws ob kab ko ces ntau ntau khub dub nciab xwb ntag. Lis Lauj Xeeb nyuam qhuav muab qhov ncauj rua rua xwb tos nco tub rog thiab niam txiv laj mej pej xeem mas sib tw quaj ntsoog nrooj tuaj ti nkaus. Lawv sib tw taw tes tias yog Lis Lauj Xeeb, cov tub rog taw tes tias yog Lis Lauj Xeeb yog tus tua. Yog no ces Lis Lauj Xeeb ceeb ib plhaw, Lis Lauj Xeeb tias kuv tsis tau tua, kuv pom kuv tus thwj tim no kuv los coj los saib xwb. Yog no ces tus thwj tim niam thiab txiv nkawd kuj hais tias yog Lis Lauj Xeeb ua tau no. Ces thaum no Lis Lauj Xeeb xav kiag, Ob, ntshe kuv raug lawv rooj ntxiab lauj, ntshe kuv mag uas tub huab tais Paj Kuam rooj ntxiab lauj. Nws yeej keev hais rau kuv kom kuv txhob nyob ze tus ntxhais huab tais Maiv Suab ces ntshe zaum no nws npau taws nws cuab ntxiab rau kuv lauj. Yog li ko ces cov tub rog ko muab tub Lauj Xeeb ntxeev tiv qaib coj los tom vaj loog. Ces los txog ntua ces lawv tias tub Lauj Xeeb yog ib tug tua ib tug nyuam yaus nyob hauv lub zos no. Ces thaum lawv coj tus nyuam tub los txog ntua ces neeg ces quaj vij vog, tus nyuam tub ko ces tib tug daj ntseg tag. Ces txiv huab tais thiaj li tias sim coj mus saib tus nyuam tub tso. Yog no lawv kuj mus saib tus nyuam tub ntawm ko, ces neeg mus saib npoj ntws xwb lauj. Yog no ces tub Lauj Xeeb txiv uas yog Lauj Pov kuj khiav ceev ceev mus saib tus me nyuam ntawd ua cas tib tug daj ntseg ntxiag xwb. Nws kuj yog ib tug neeg txawj muab tshuaj txawj khawv koob thiab. Nws thiaj li xyuas kiag me tes, cas me tes tseem dhia dhia, nws thiaj mus rhaub kiag ib co tshuaj, nqa kiag ib tais sov so tuaj rau hauv, rau nkaus qhov ncauj hauv, ua cas tau tib pliag zoj xwb ntsej muag tshiab khiv ntag, ntshav khiav yeeb ntag. Ces ib chim yuav tsaus ntuj lawm xwb ces tus me nyuam twb txawj hais tias tej mov noj lawm. Ces lawv kuj muab mov noj los noj tsis tshua tau lauj, tus nplaig tu ces hais lus tsis tshua meej li lauj. Ces kuj nyob hmo ko ib hmo ho Tub Lauj Xeeb ces mag kaw ib hmos kaj ntug plaws. Ces txiv huab tais kuj tsis tau txiav txim rau li thiab. Ces hmo ko txiv huab tais los noog Lis Lauj Xeeb hais tias Lis Lauj Xeeb puas yog tus ua phem rau nws tus thwj tim ntawd. Lis Lauj Xeeb hais rau txiv huab tais zoo zoo hais tias, Txiv huab tais, nws yog kuv ib tug thwj tim uas kuv hlub tshaj plaws. Kuv Vam Xeeb mus qhia ntaub qhia ntawv lawv kuv hlub lawv tshaj plaws, es kuv yuav ua phem tau li cas rau lawv kuv yeej tsis tau xav li ntawd li. Yog no txiv huab tais yeej xav tau tias tej zaum yeej tsis yog, thiab txiv huab tais mas yeej ntseeg siab Lis Lauj Xeeb heev, vim nws yeej pom Lis Lauj Xeeb tej kev zoo los ntau lub xyoo lawm. Ces txiv huab tais thiaj hais kom nws cov tub rog saib xyuas ntawd mus saib xyuas tej kev ruaj ntseg rau Lis Lauj Xeeb thiab mus leg tej hauj lwm seb yog qhov tseeb yog li cas tiag. Ces hnub ko sawv ntxov xwb ces tub huab tais Paj Kuam twb tuaj ncig ua si txog vaj loog lauj. Ces ua cas lawv ntsia ua cas Lis Lauj Xeeb mas ntxawm tis qaib nyob nram nkuaj lauj. Ces tus tub huab tais Paj Kuam mas luag ntxhi pem no xwb ntag. Ces ua rau Lis Lauj Xeeb poob siab kiag tias yuav tsum yog tus pem no xwb ntag, nws cuab ntxiab rau kuv kom kuv mag. Ces tag kis sawv ntxov ko tus tub ko thiaj li hnov. Ces tus nyuam tub ko niam thiab txiv thiaj li coj tuaj txog pem uas Lis Lauj Xeeb ces thiaj taw tes tias puas yog Lis Lauj Xeeb yog tus ua phem nws. Ces nws co co hauv tias tsis yog. Ua cas nws ntsia kiag cas nyob pem vaj loog ua cas pom Paj Kuam ob tug tub rog sawv pem lauj thiab Paj Kuam lauj. Ces nws thiaj taw tes kiag rau Paj Kuam ob tug tub rog lauj hais tias yog ob tug pem. Yog no ces cov niam cov txiv lawv tias me tub lauj, pem yog tub huab tais lawv, txhob lam taw tes, tsis zoo taw tes. Ces tus tub huab tais ko thiaj li tias yog ob tug pem ob tug hlais nws tus nplaig thiab coj nws ntes nws mus ua phem. Ces ob tug tub rog nyob pem ko ntsia pom kiag ua cas tus me nyuam yaus nrad taw taw tes tuaj thiab neeg nyob puag lug nrad ntsia tuaj lauj. Ces ob tug tub rog thiaj li lem fias rov qab thiaj li xav tias ua, hnub peb twb muab tua nkaus twb tuag sav ua cas tseem muaj sia no ces tub huab tais thiaj tias neb hais li cas no, tus me nyuam ntawd tseem muaj sia los? Ces ua rau ob tug tub rog hais tias yog, yog loj, twb yog wb twb muab hlais nplaig ntshav los ntau heev twb xav ntshe tuag lawm ua cas tseem tuaj nyob nram nrad taw taw tes tuaj lauj, wb lawm ntshe hauj lwm zaum no ces cuag xwm lauj. Ces tub rog yog thiaj li nplawm nees sim rov qab lauj. Ces yeej tsis hais lus hauv vaj loog li, yeej tsis nyob ncig ntev ncig ntau li, ces nplawm nees rov qab li. Ces lawv yeej paub tau kiag tias yuav tsum yog ob tug ntsej muag ko xwb ntag. Ces lawv thiaj muab tub Lauj Xeeb tso plhuav tawm nkuaj los, niam thiab txiv thiaj tias, me tub, thov txim, wb ua niam ua txiv wb nkag siab ua kev wb hais tub rog muab koj ntes lawm. Es nyaj tsuas tsis yog koj, koj twb yog ib tug tub siab zoo tuaj qhia peb cov me nyuam tub rau tom tshav nyuj tshav twm, koj tseem muab koj sij hawm los qhia peb cov me nyuam thiab. Kuv xav tias yuav tsum tsis yog koj xwb xwb. Yog li no tub Lis Lauj Xeeb kuj tias, kuv yeej tsis tau muaj lub siab xav yuav ua phem rau kuv cov thwj tim li os niam thiab txiv, neb txhob txhawj mas, kuv xav mas yuav tsum muaj neeg phem lawm xwb ntag. Yog li no ces tub Lis Lauj Xeeb thiaj li mus hais rau txiv huab tais, mus qhia rau txiv huab tais ces txiv huab tais thiaj tias puas muaj tseeb li ko mas me tub, yog ko koj sim coj kuv mus noog tus me nyuam tub uas yog leej twg ua phem ntawd soj. Yog li no ces tub Lis Lauj Xeeb thiaj coj tus me nyuam tub los txog ntua ces tus me nyuam tub ntawd thiaj piav tsuag tsuag rau txiv huab tais mloog tas. Txiv huab tais thiaj li hais tias tsov ntsej muag no ua cas lub siab yuav phem lim hiam ua luaj. Ces nws thiaj muab ib qho nyiaj rau tus me tub ntawd rau nws niam nws txiv, vim rau qhov tus tub ko nws tus nplaig tu lawm ces txawm loj tuaj los hais lus tsis tau lawm, kawm ntaub kawm ntawv los yuav nrog luag ua nom ua tswv tsis tau, vim hais lus tsis tau lawm. Ces tus txiv huab tais ko thiaj li hais tias tso lwm zaus tso, yog tias tuaj ces kuv yuav xyuas hauj lwm kiag rau ntag. Yog li no ces kuj tseem nyob los tau ob peb hnub tom qab no, ces nws tus ntxhais Maiv Suab nyiam nyiam Lis Lauj Xeeb los nws kuj sau ntawv los thab thiab sau ntawv sau paj huam los ntxias tub Lis Lauj Xeeb lub siab los tub Lis Lauj Xeeb kuj tsis sau rov qab mus li, vim yog luag yog txhais nom txhais tswv muaj meej mom ces yus tsis kam yuav sau ntawv thab lawv li thiab. Yog li no kuj tseem muaj tej zaug uas tus ntxhais huab tais kuj los nrog Tub Lis Lauj Xeeb tham thim ntsej thim muag sib tham ua si thiab ntag. Tiam sis Tub Lis Lauj Xeeb os tsis tshua muaj peev xwm tham vim rau qhov luag yog ntxhais nom ntxhais tswv, yus yog tub ntsoj tub ntsuag xwb ces yus txom txom nyem ces tsis tshua muaj peev xwm yuav tham tso dag tso luag rau luag li. Ces kuj tseem sib tham ua si los tau peb plaub lub hlis tom qab no kuj sib ncawg me ntsis, ho Tub Lis Lauj Xeeb los kuj muaj siab rau thiab lauj. Ces nkawd kuj sib sib nrog, txiv huab tais pom los nws kuj tsis xav li cas thiab ntag. Nws kuj nyiam Tub Lis Lauj Xeeb tsawv tsawv thiab ces nws kuj tsis xav li cas rau. Ces tseem muaj ib hnub tus ntxhais Maiv Suab los hais rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv xav kom koj hu tus tub huab tais uas nyob sab hnub poob uas yog Paj Kuam thiab nws txiv, lawv tuaj peb rhuav tshem cov kev cog lus uas yav ntuj thaum ub uas nej muab kuv qhaib rau lawv tus tub ko. Kuv xaiv tau ib tug khub uas los phim rau kuv lawm, kuv tsis xav tau Paj Kuam ko los ua kuv tus txiv rau lub neej yav tom ntej, vim Paj Kuam yog ib tug neeg siab luv heev thiab nws lim hiam heev, nws tsis hlub niam txiv laj mej pej xeem, thiab lub sij hawm twg mus noj mov los yog mus ncig ua si, nyiaj tag lawm ces nws yeej muab nws niam nws txiv lub meej mom huab tais coj los khuj noj khuj haus. Yog li no kuv xav tau ib tug txiv uas siab loj siab dav, txawj coj txawj kav, thiab thiaj li los ua tau koj tus huab tais mus yav tom ntej. Yog no ces txiv huab tais kuj hais tias, Me ntxhais, koj hais dab tsi li ko? Tus txiv huab tais nyob sab hnub poob ko, nws yog kuv ib tug phooj ywg yav ntuj thaum ub wb sib pab tua nrog Suav, wb thiaj li muaj yeej thiaj li tau teb tau chaw kav. Koj tseem hais dab tsi li ko rau tus huab tais ntawd thiab? Ces nws txiv npau taws vog los npuaj ua rau Maiv Suab sab plhu liab ploog. Maiv Suab vau hlo ko, Maiv Suab quaj quaj, Maiv Suab thiaj li khiav tawm plaws ntawm vaj loog mus tim Maiv Suab niam lub ntxa lauj. Maiv Suab thiaj quaj quaj tim ko ces Maiv Suab quaj quaj txog Maiv Suab thiaj los tsev. Ces huab tais Paj Toog thiaj li los xav txog tej lus uas Maiv Suab hais ntawd, nws kuj xav mus xav los, ces nws kuj xav hais tias tej zaum zoo yam Maiv Suab hais thiab, vim rau qhov npam tas los nws twb muab Lis Lauj Xeeb ib tug tub kawm coj mus txiav nplaig lawm. Yog ko nws kuj xav yuav rhuav tshem tej kev cog lus ko thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces nws thiaj tau caw tus niam huab tais thiab txiv huab tais nyob rau sab hnub poob, uas tus txiv huab tais ntawd lub npe hu hais tias Tooj Kuab. Tooj Kuab no ces tseem yog Paj Kuam txiv ntag. Yog li no ces lawv kuj ua rooj mov ko noj, ces txiv huab tais Paj Toog thiaj li tau hais rau nws phooj ywg hais tias, Me phooj ywg, wb sib ncaim ntev kawg nkaus puag thaum wb tseem hluas, wb muab siav ciaj pauv siav tuag ntaus Suav rog, wb thiaj li yeej muaj teb muaj chaw kav. Ces nyias muaj muaj nyias hauj lwm ces tsis khoom tuaj sib tsham los yog sib ntsib ib pliag li. Yog li no hnub no kuv ua ib pluag noj, zoo siab kawg nkaus uas koj tseem tuaj koom kuv thiab, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau li. Yog li no ces tus txiv huab tais nyob sab hnub poob uas yog Tooj Kuab kuj hais tias, Kuj zoo siab kawg nkaus li os phooj ywg, wb sib ntaus sib tua nrog Suav rog los tau ntev no tsis khoom sib ntsib, twb los laus no los twb tsis tshua muaj sij hawm tuaj ntsib koj li thiab. Es hnub no zoo siab kawg nkaus koj tseem ua ib pluag noj txais tos peb sawv daws thiab. Ces lawv kuj noj pluag mov ko tas, ces pw hmo ko ib hmos tag kis sawv ntxov tsees xwb, ces txiv huab tais uas yog Paj Toog nws rov qab roos ib rooj mov ntev tas zog, ces nws hu nws tus phooj ywg uas yog txiv huab tais sab hnub poob uas Tooj Kuab thiab nws tus tub thiab nws poj niam lawv peb leeg los nrog nws zaum noj mov. Ho txiv huab tais Paj Toog nws thiab nws tus ntxhais uas yog Maiv Suab nkawd ob leeg ces lawv tsib leeg zaum tib lub rooj ntev ntev tas zog xwb. Ces nws thiaj hais rau nws phooj ywg hais tias, Me phooj ywg, kuv muaj ib qho teeb meem khuam siab heev, kuv xav hais rau koj seb koj pom xav li cas. Yog no nws tus phooj ywg uas nyob sab hnub poob ko los yog Paj Kuam txiv ko kuj tias, Tsis ua li cas li me phooj ywg, muaj dab tsi los qhia tau tag nrho ntag, kuv yuav lees txais thiab kuv yuav pab koj txhua lub sij hawm. Yog li no ces Paj Toog uas yog txiv huab tais nyob rau sab hnub tuaj ko ntsia kiag nws tus tub xwb ces nws tus tub yog Paj Kuam ko ntsej muag ces yeej nyo hau yuav xwb, vim rau qhov nws yeej paub zoo hais tias nws muaj kev txhaum uas muab tus nyuam yaus nyob hauv nws lub nroog ko txiav nplaig. Ces yog li no ces nws yeej xav hais tias ntshe txiv huab tais Paj Toog yuav hais qhov teeb meem no. Ces txiv huab tais Paj Toog kuj tsis hais, txiv huab tais Paj Toog kuj hais rau nws phooj ywg tias, Me phooj ywg, kuv tus ntxhais nws muaj ib txoj kev xav, es nws muaj ib txoj kev xav kom peb rhuav tshem txoj kev cog lus yav ntuj puag thaum ub neb puas nco qab lawm, es peb muab cov me tub me nyuam sib qhaib ntawd na. Thaum ntawd lawv tseem me yau ces xav ntshe loj tuaj ces yuav sib nyiam sib ncawg thiab. Tiam sis tom qab no loj tuaj ces lawv ho nyias muaj nyias ib txoj kev xav lawm. Es yog tias muab rhuav tshem nej puas xav li cas? Yog li no ces tus txiv huab tais uas nyob sab hnub poob ntawd thiaj tias, li ntawd xwb los me phooj ywg, teeb meem li ko xwb me me xwb tsis txhawj li. Nyob ntawm ob tug me nyuam xwb seb lawv nyiam li cas xwb ntag. Nyob ntawm wb cov laus ces tsis ua teeb meem tsis ua kev ua cai li hos. Li no ces txawm ua rau ntxhais huab tais uas Maiv Suab zoo siab zog, Maiv Suab thiaj hais rau ob tug niam txiv huab tais ntawd tias, niam thiab txiv huab tais, kuv sawv cev ntawm ib tug ntxhais huab tais, kuv thov txim thiab kuv xaiv tau ib tug uas nws yuav los ua kuv tus txiv rau yav tom ntej no. Tus ntawd yog ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab hlub niam txiv laj mej pej xeem. Yog no ces lawv zaum noj mov saum lub tsev siab siab peb xab no yom, ces lawv zaum tshooj kawg nkaus saud ces txiv huab tais uas yog tus txiv huab tais nyob sab hnub poob uas yog Tooj Kuab thiaj li hais tias, me ntxhais, koj hais tias koj xaiv tau ib tug khub lawm, yog li no koj tus khub los yog tus txij tus nkawm ko zoo li cas, kuv xav pom seb nws zoo tshaj me tub Paj Kuam ua cas. Yog no ces saum lub tsev peb tshooj ko nws muaj ib lub qhov rais pom tuaj sab nraum uas lub tiaj yug nyuj uas tub Lauj Xeeb niaj hnub mus qhia ntawv cov me nyuam yaus ntawd ces nws thiaj li muab qhov rais ko qhib plho, ces nws thiaj taw tes rau hais tias, tus txiv tus kuv xaiv tau, nws yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, pab niam txiv laj mej pej xeem, thiab nws keev txom nyem los lawm, nws paub txoj kev txom nyem, nws hlub niam txiv laj mej pej xeem heev. Yog no cov txiv huab tais ntawd thiaj sawv ntsug qees mus saib, ua cas pom li Lauj Xeeb tseem qhia ntawv rau cov me nyuam yaus mas muaj kev lom zem kawg nkaus. Yog no Tooj Kuab kuj ntsia ntsia tas, Tooj Kuab tias, kuv ntsia tus hluas ko ntxim yog ib tug neeg txawj ntse thiab muaj txuj. Tus ko puas yog tus hluas uas muaj suab no npe hauv nej lub nroog no? Tus ntxhais ntawd thiaj tias, yog lawm, tus no yog ib tug uas txawj ntaub ntawv uas xeem tau zeeg ib los tau ob peb xyoos no lawm. Yog no ces thaum lub sij hawm uas Maiv Suab taw tes qhia rau nim no cov huab tais los yog tias cov huab tais nyob qab teb ko tas lawm, ces lawv los zaum noj mov dua, ces Paj Kuam thiaj li sawv tsees hais tias, koj tsis nyiam kuv qhov twg, kuv twb muaj nyiaj nrog luag tej thiab kuv zoo zej zoo muag nrog luag, thiab kuv yeej yog ib tug tub huab tais. Tub huab tais thiab ntxhais huab tais ces sib phim npaum no xwb mas tsis muaj qhov twg yuav txawv li mas. Es koj tsis nyiam kuv qhov twg, koj kuj hais los kiag. Nws hais ko rau ntxhais huab tais los ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, tub huab tais, ntawm koj tus kheej kuj yog ib tug neeg zoo, loj siab zoo nraug kawg li ntag, tiam sis kuv tsis phim koj, vim koj yog ib tug neeg siab me thiab koj yog ib tug neeg siab lim hiam heev, kuv tsis nyiam koj li. Maiv Suab txawm hais kiag no rau nws ces nws chim ceev ceev ces nws hais, koj tus ntxhais huab tais ko nyuam qhuav tau ua ntxhais huab tais xwb muaj plhus kawg li. Thaum ub yog tsis muaj kuv txiv los nrog koj txiv tua tsov tua rog ces koj txiv yeej tsis tau teb chaws kav, koj twb tsis tau ua ntxhais huab tais thiab ntag. Hais kiag ko ces txiv huab tais uas nyob sab qab teb Tooj Kuab ko npau taws sawv tsees, nws sawv kiag los txog nws npuaj ua nws tus tub ko sab plhu ua nws voo hlo poob rooj kiag ntag. Ces tus tub ko sawv los txog ntua ntsuj dub nciab ces khiav lawm ntag. Txiv huab tais nyob qab teb uas yog Tooj Kuab tias, tej me nyuam no ces tsis paub kev paub cai li. Txiv huab tais, me phooj ywg, koj txhob chim, nws ces lam hais ntawd xwb tsis muaj qab laij li os. Yog no ces tus txiv huab tais nyob qaum teb uas yog Paj Toog hais tias, tsis ua cas me phooj ywg, cov hluas no ces tseem hluas hluas lawv tsis paub dab tsi, lawv siab tseem lug lug. Ces Paj Kuam txiv thiab niam nkawd kuj pom zoo rhuav tshem txoj kev cog lus ko. Ces txiv huab tais uas yog Paj Toog thiaj li muab cov nyiaj cog lus puag thaum ntawd coj los thim rau niam thiab txiv tag nrho. Ces lawv nyob ib ob hnub ko ces lawv kuj rov qab mus teb chaws lawm, uas yog Paj Kuam niam thiab txiv lawv sawv daws rov qab mus lawm. Ces tus ntxhais huab tais ces zoo siab zoo siab hais tias thim tau tej kev cog lus tas lawm. Ces niaj hnub mus nrog Lis Lauj Xeeb ua si, tawb Lis Lauj Xeeb thiab mus qhia ntawv me nyuam yaus xwb lauj. Ces txawm muaj ib hnub txiv huab tais hu Lis Lauj Xeeb los mus sau ntaub sau ntawv. Ces Lis Lauj Xeeb los sau ntaub sau ntawv ces txawm muaj ib tsab ntawv uas yog Suav sau tuaj hais tias kawm npaj tub rog tuaj sib tau sib tua, hnav tsib hnub tom ntej no xwb kawm tuaj rau tom lub tshav rog uas yog mus ntawm lawv lub nroog tod hla tsib lub roob mam txog lub tshav rog. Yog li no ces kuj ua rau txiv huab tais ntxhov siab kawg nkaus. Nws thiaj li tau txib nws tej tub txib mus txheeb tub rog, mus sau tub rog los npaj. Ces Lis Lauj Xeeb kuj los qhia rau Lis Lauj Xeeb txiv tias zaum kob tsam rau saum no ntshe Lis Lauj Xeeb yuav tau mus pab txiv huab tais, vim nws kuj yog ib tug sau ntaub sau ntawv rau txiv huab tais thiab tus xib fwb uas Xeeb Pov nws laus laus lawm, ces nws twb tso tej lus hauj lwm rau tub Lis Lauj Xeeb lawm. Ces tub Lis Lauj Xeeb thiaj li tau yuav tau mus ua tsov ua rog mus pab txiv huab tais. Txiv huab tais ib sab ko mas muaj ib tug thawj tub rog mas yog ib tug neeg loj ntug ntoob, nqaij mas nruj nreem xwb, ib tug neeg loj siab, loj los loj siab los siab, rog los rog na. Lub sij hawm mus ua tsov ua rog mas nws nqa ib rab maum ntaj loj li loj, rab maum ntaj ko ces ntev li ib dag, tus ko ces ntev li ib tshim npab, ho lub plab ntaj ces dav li ib tshim npab thiab, ho lub qwb ces tuab li ib xib ntag. Tus hniav ces zuag plias xwb ntag. Ntaus tsov ntaus rog zaum twg ces nws rab ntaj ko ces yeej tias ntshav neeg ces yeej pleev ua rab ntaj ko ces liab ploog xwb, yeej tsis pom ib qho hlau tias yuav yog hlau es pom dawb paug li. Yog li no ces tus thawj tub rog thiab txiv huab tais thiab tub Lis Lauj Xeeb lawv thiaj li los saib los koom tswv yim. Ces lawv sau tub rog tas nrho cov tub rog Hmoob ko muaj li 5000 leej xwb. Ces thaum yuav mus ua tsov rog thiab ces lawv tso 1000 leej tus tub rog zov kiag vaj loog. Ces Lis Lauj Xeeb los hais rau Lis Lauj Xeeb niam thiab txiv tias, niam thiab txiv, kuv mus zaum no xyov tsis paub cas Suav liab yuav coob npaum cas thiab kuv mus xyov puas rov qab los lawm. Ces nej nyob ces sib sib hlub thiab, thaum twg tias vaj loog tawg ces kav tsij khiav. Thiab ntawm vaj loog huab tais Paj Toog ko mas muaj ib tug kwj deg nyob nram qab zog loj loj dej ceev ceev los na, nqis lias rau pob nram ib co zos Hmoob puag nram ub ntawd na. Ces nws thiaj hais ntawd rau nws niam nws txiv. Ces nws txiv thiaj li hais rau tias, me tub, xav hais ko, koj yog txiv ib tug me tub uas tshaj lij lawm, koj mus ces yeej yuav rov qab los xwb. Yog nws txiv thiaj li nkag nplho hauv tsev, pais khawb kiag hauv qab txag thau nkaus ib lub nyuam thawv ntev ntev tas zog los xyuas has, lub thawv ko qub qub tas zog, ntsaum kab rwg ces twb xwv xwv xwv, tej phab ces twb ntuag tag. Nws lub thawv qhib kiag na has, pom tib rab ntaj uas ntim lub hnab ntaj mas paug plua plav los plua tshauv tej ko ces daj rhuv xwb. Ces nws txiv thiaj li npais tag nrho peb txoj khawv koob xwb ces nws txiv tshuab thiab muab txoj phuam so kiag ces lub hnab ntaj ko ces tshiab khi daj rhuv xwb, zoo nkauj zoo nkauj ces nws txiv hais tias, me tub, thaum kuv tseem hluas, kuv kuj siv mus ua tsov ua rog thiab, zaum no kuv laus thiab, ces muab rau koj siv, koj coj mus pab koj tus kheej rau tom tshav rog. Yog li no tub Lis Lauj Xeeb thiaj li muab kiag rab ntaj ko thau kiag los saib ua cas rab ntaj ko lub qwb ces yog tib co pob txha zaj uas yog pob txha nab ntawd, ho tus hniav ces ntaus nrog tooj liab tooj dub thiab ntaus nrog nyiaj, muab coj sib tov ntaus ua rab hniav ntaj ko xwb ces ho tus hniav ces ntsuab xiab thiab ho dawb dawb yam nyiaj thiab los. Rab ntaj ko ces yog ib rab ntaj uas muaj hawv cheej, ces nws thiaj rov qab ntxig kiag hauv lub hnab. Ces nws thiaj hais rau nws txiv tias, niam thiab txiv, neb nyob ces saib xyuas tus kheej kom zoo, kuv yuav nrog txiv huab tais mus tawm tsam ua tsov ua rog zaum no ces xyov tsis paub tias Suav liab yuav coob npaum cas. Es neb nyob ces nco ntsoov, yog tias thaum lub sij hawm twg yog ti tes ti taw ces neb yuav tsij khiav na. Hais no niam thiab txiv ces lawv thiaj tau tuaj mus lauj. Ces thaum txiv huab tais Paj Toog nws kuj tuaj thiab, nws coj nws tus tub rog loj uas yog Pov Tooj ko thiab uas tub Lis Lauj Xeeb lawv peb leeg coj tub rog 4000 leej tuaj. Thaum tuaj txog tom tshav rog ces Suav liab twb tuaj nyob tos lawv tau peb hnub lawm. Hnub ko ces yog hnub thib tsib ntag, tshuav me me ces Suav liab twb tuaj tsoo tom vaj loog lawm, tiam sis lawv tab tom yuav tuaj na has cas pom Paj Toog lawv tuaj ntsuag qees thiab ntag. Ces lawv ntsia ces Suav liab ces puv roob puv hav liab ploog xwb lauj. Ces tus Suav liab uas yog huab tais Suav liab lub npe hu tias Txauj Yuj Taj, nws tsaib ib tug ntxhw nyob saum lub nyuam roob. Nws sawv kiag saum tus ntxhw ko taub hau nws hais tias, txiv huab tais uas Paj Toog, kuv xav mas koj cov tub rog yuav tsis txaus kuv cov tub rog tua li. Yog koj tsis xav raug mob ces koj cia li muab koj lub nroog pub rau kuv xwb, es koj mus nyob lwm qhov tshiab. Ces txiv huab tais Hmoob uas yog Paj Toog ko hais tias, xob npau suav kiag, yog tias tseem muaj hnub uas kuv tus txiv huab tais Paj Toog no tseem sawv ntawm no yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj txeeb tau kuv teb chaws li. Yog li no ces Suav liab, tus huab tais Suav liab tsis hais tsis ntau li, nws yeej paub hais tias yog Hmoob yog ib yog neeg khov thiab yog neeg tawv heev. Ces nws thiaj li sawv tsees nws tsa nkaus rab ntaj tias tuag xwb ces nws cov tub rog Suav liab ces khiav dub vog tuaj lauj, ho peb cov tub rog Hmoob los khiav dub vog mus ces sib ntaus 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 thaum sawv ntxov uas 7 moos ko ntaus ti 10 ti yav 3 moos ces tub rog, peb cov tub rog Hmoob ces tuag tag li na. Ho Suav tuag tag tiam sis Suav coj tub rog coob dhau lawm, Suav cov tub rog ces tseem ntau tshaj peb Hmoob cov tub rog kaum tawm npaug. Thaum peb cov tub rog Hmoob txog txom tshav rog, ib tug tub rog Hmoob tseem laib ntaus nrog Suav li 10 tawm leej tub rog, vim tias Suav cov tub rog coob dhau lawm. Suav coj tub rog tuaj ces 20 tawm txhiab leej tuaj los, ces peb cov Hmoob 4000 leej xwb ces ntaus ces yeej tias ua Suav tuag tag thiab peb cov Hmoob twb yog tias muaj txoj kev kawm thiab ces lawv paub tiv thaiv lawv tus kheej ces lawv kuj tua Suav tuag lawm kiag ib nrab thiab ntag. Tiam sis peb cov Hmoob tsawg dua ces peb cov Hmoob raug Suav muab tua tuag tag tshuav tsib leeg tub rog, rau leej rau tus tub thawj tub rog muaj zog yog Pov Tooj. Lawv rau leej, xya leej rau txiv huab tais, yim leej rau tub Lauj Xeeb. Ces cov Suav liab ko tuaj dub vog los muab Lis Lauj Xeeb ntawd vij lauj. Ces thaum no ces txiv huab tais tsib tug tub rog ko lawv muab dab qaum sib npuab ces tsis txiv huab tais nyob nruab nrab kiag lauj. Ces thaum no ces Lis Lauj Xeeb ces ua voos ua vig rau ub rau no xwb lauj. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Me tub Lauj Xeeb, kuv twb pom koj ev koj rab ntaj ko ntev lawm cas tsis pom koj thau los siv li? Thau los siv me no. Ces tub Lis Lauj Xeeb mam nco qab tau kiag lauj. Ces tub Lis Lauj Xeeb tho nkaus nws rab ntaj hauv hnab los ces rab ntaj ces ci nplas heev lauj. Ces rab ntaj ko tsis qab me me lawm. Thaum nws yuav tuaj nws txiv hais tias rab ntaj ko mas yog ib rab ntaj muaj hwj chim thiab yus xam maj tswj tau nws. Thaum lub sij hawm tib tes tib taw ces yus muab yus cov ntshav pleev cov pob txha zaj rau koj xwb ces koj tswj tua leej twg ces yeej tua kom tau li, vim tias nws muaj zog. Yog no ces thaum no ces Lis Lauj Xeeb mam nco qab tias nws ev nws tus rab ntaj saum ces nws mam li thau los txog ces ci nplas ces ua lawv qhov muag fam ib teg ib teg ko xwb lauj. Ces txiv huab tais qhov muag fam tag, txiv huab tais nyuam qhuav ib nyuag feeb meej zog cas ua ntsa pom tub Lis Lauj Xeeb ces khiav ob peb teg ko ces ua cov Suav uas los vij lawm ces vau ib ntxaig ib ntxaig ib ntxaig, taub hau tu ib teg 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 ko ces Suav liab ces qhov muag ces rua tsis tau li, ci dhau lawm. Ces tus thawj tub rog uas yog Pov Tooj ko nws ntsia tias tub Lis Lauj Xeeb tua lawm tuag coob lawm ces nws thiaj khiav mus pab Lis Lauj Xeeb lauj. Nws txog ntua nws muab nws rab maum ntaj ko luaj ces ua nws Suav ces cov duav ces tu ib thaum ib thaum ib thaum ib kab ib kab ces ua nws Suav ces tuag pwg lug xwb ntag lauj. Ho tub Lis Lauj Xeeb ces khiav ces nws muab nws rab ntaj coj los tsuav lawv ces xa hlais lawv yeej tsis pom li lauj. Cov Suav liab ces tsuas pom tias rab ntaj ko tib laig tib laig tib laig tib laig xwb ces Suav cov tub rog tuag lug. Ces zaum no ces Lis Lauj Xeeb thiab thawj tub rog uas yog Pov Tooj nkawd muab cov tub rog ko tua tuag tag lauj. Ces tub Lis Lauj Xeeb rab ntaj ces los ntshav liab ploog, ho tus thawj tub rog rab ntaj ko ces los ntshav liab ploog thiab tseem los tej cov paj hlwb os dawb dawb rau tej rab ntaj thiab lauj. Ces saum lub nyuam roob uas tus txiv huab tais Suav liab nyob saum ko nws tshuav ib tug thawj tub rog uas loj loj thiab ntag, tus thawj tub rog ko npab ntug ntug, tiam sis ho qig taub zog uas huab tais Hmoob tus thawj tub rog Pov Tooj no ntag. Tus thawj tub rog Suav saum ko nws yog ib tug neeg npab ntug thiab muaj zog tas tas, nws muaj peev xwm nqa tau cov txiv nees ib sab npab no nqa tau ib tug txiv nees ntag. Ces nws yog ib tug thawj tub rog uas tshaj lij tua hneev lauj. Ces thaum no nws rab hneev mas tus nta mas luaj plab hlaub, ho tus xub mas luaj caj npab na. Yog li no nws thiaj tsom tuaj rau txiv huab tais Paj Toog lauj. Ces thaum no ces nws rub nkaus rab hneev kawg nkaus ncua tso plhuav tuaj ces tus yees los feuj tuaj xwb ces cov tub rog uas tshuav tsib leeg nyob ntawm txiv huab tais ko lawv pom ces lawv sib tw mus thaiv txiv huab tais ces teb tus xub ko chob lawv tsib leeg tib ntxaig ko ua lawv tuag tag nrho ko ntag. Tiam sis lawv coob zog ces ua nws tus xub los khuam kiag cov neeg ko ces tsis raug txiv huab tais. Ces kuj ua rau txiv huab tais tsib tug tub rog ko ces tuag tag ntawm ko. Ces txiv huab tais tsis paub ua li cas, txiv huab tais cia li yoob tag, nws ntsia yam tub rog ua cas mas tus xub ko tua nws chob kiag ib ntxaig kiag ntag. Li no tus thawj tub rog Suav ko rov qab rub nkaus ib tug xub tuaj lauj. Ces Lis Lauj Xeeb pom tau hais tias nws yuav rov qab tua tuaj rau ces Lis Lauj Xeeb muab kiag Lis Lauj Xeeb rab ntaj hlais kiag tes, muab cov ntshav tsi kiag saum cov pob txha zaj tag nrho. Lis Lauj Xeeb txheev kiag ib txoj khawv koob ces tus xub ko teb tuaj ces tshuav li ib dag ntawm txiv huab tais ntsej muag xwb ces Lis Lauj Xeeb twb rab ntaj twb teb txiav ua tus thawj tub rog Suav ko tus xub ua nws phua rhe ob sab teg dhau plaws txiv huab tais Paj Toog nws ob sab plhu sab tom ntag. Ntsia av ua tus xub ko ces ploj ntais, tshuav tus plaub qaib los yog tias tus plaub noog uas nyob ntawm tw ko tshwm tshwm saum npoo av xwb ntag, muaj zog muaj zog ntag. Cia li Lauj Xeeb txheev kiag rab ntaj rov qab los, nws txheev mus tua kiag tus txiv huab tais Suav lauj. Txheev kiag ib zaj khawv koob thiab ntaus ob peb nrig Lauj Xeeb mus pab rab ntaj ko ntaus txiv huab tais Suav ces txiv huab tais Suav teb, txiv huab tais Suav los kuj yog ib tug neeg tshaj lij kawg nkaus, tau ua, tau yog tau ib tug txiv huab tais Suav thiab. Nws txheev kiag nws zaj khawv koob saum tus ntxhw taub hau ces nws txheev khawv koob ces nws ob sab tes ces xam maj liab ploog cuag cov hlau uas yus muab tso qhov cub liab ploog xwb ntag. Muab sab tes tais nkaus tub li Lauj Xeeb rab ntaj, tiam sis rub li Lauj Xeeb rab ntaj muaj zog dhau ces muab nws thawb ua nws poob ntxhw li. Thaum nws poob ntxhw kiag ces li Lauj Xeeb pom tau tias rab ntaj ko nkaus zog yuav tas tiag tiag lawm ces nws rov qab txheev nkaus khawv koob kawm rub rab ntaj rov qab los. Ces rab ntaj ko teg tig rov qab los tiam sis nws tig los ncaj tus ntxhw lub caj dab dhau ces teb tus ntxhw txoj hlab pas tu nrho ces tus ntxhw ko ces vau hlo mus muab tus txiv huab tais Suav ko tsuam lauj. Ces tus ntxhw ko ces huaj cheej ob peb teg ces cia tuag ces cov ntshav ntxhw ces txuas ntso ces ywg lub nyuam pov roob nyom ntsuab xiab uas nws liab ploog xwb lauj. Tsuas pom cov kab ntshav ntws yam dej ces los ces liab ploog xwb ces ho tus huab tais Suav ces ntub ntshav ntxhw tais lauj. Ces tus huab tais Suav ko ces nws mag tais, mag tus ntxhw ko tais tob dhau lawm, tawm lub caj pas xwb ces nws nti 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 tsis tau tawm li thiab lauj. Ces tus thawj tub rog Suav ko tab tom yuav mus pab nws tus txiv huab tais Suav xwb na tos nco ua cas saib na tus thawj tub rog Hmoob uas yog Pov Tooj no twb dhia tom no mus xuas tib maum ntag ua nws rab hneev nkhaus cees. Nws rov qab tsuas ob peb teg rau uas tus thawj tub rog Suav ko feeb hlo kawm ko ntag lauj. Ces tus thawj tub rog Suav feeb hlo ko ces nws vau hlo av lauj. Ces tus thawj tub rog Hmoob ko thiaj li muab nws mos ceev ceev xuas tau tsuj nkaus nws hauv siab ces xuas nkaus nws rab maum ntaj tas zog tsuav tas zog tsuav ua rau tus uas thawj tub rog Suav ko muab tes los thaiv nws lub taub hau ces tes tu tag nrho thiab ua nws lub taub hau ces tawg rhe lauj, ces nws cia tuag kiag ntawm chaw huaj cheej hlwb txaws ntsos ko. Ces tshuav tus huab tais Suav lauj, huab tais Suav tseem nti tas zog nti tas zog ces tus thawj tub rog thiaj li muab txiav caj dab tiam sis tus thawj tub rog hais kom txiv huab tais los xyuas. Ces txiv huab tais txog ntua ces txiv huab tais thiaj li hais, nej cov Suav liab no saib tsis taus peb cov Hmoob li os. Nej cov Suav liab paub lawm os peb cov Hmoob no yog ib co Hmoob khov npaum cas thiab tawv npaum cas. Txawm nej coob tshaj peb 10 tawm npaug los yeej tsis txaus peb tua li, yeej tsis txaus peb tua li vim tias peb yog ib co Hmoob uas ncaj ncees tsis noj nyoog haus txias li nej. Ces txiv huab tais thiaj muab rab ntaj tsuas ua nws taub hau tu nrho ces tuag lawm ko thiab. Ces zaum ko ces lawv kuj muaj yeej, ces txiv huab tais yeej tsis kheev paub tias Lis Lauj Xeeb txawj txuj ci, txawj khawv koob hwv huaj thiab txawj ntaus ntaj li. Nws tsuas nco qab tias tub Lis Lauj Xeeb mas txawj kev sau ntaub sau ntawv tshaj lij kev sau ntaub sau ntawv thiab txawj uas nkaug ntaj nkaug hmuv dog dig ib yam nws qw qhia rau xwb. Tab sis zaum no tuaj ua tsov ua rog ua cas pom tub Lis Lauj Xeeb yuav muaj hwv tsheej thiab muaj peev xwm ua luaj li. No nws zoo siab kawg nkaus li, nws thiaj li los hais rau tub Lis Lauj Xeeb hais tias, me tub, ua cas koj yuav muaj txuj muaj ci ntau tsav ntau yam uas koj tsis qhia kuv li? Koj yog leej twg tus tub tiag tiag, qhia rau kuv puas tau? Yog no ces tub Lis Lauj Xeeb thiaj li hais tias, kuv txiv lub npe hu tias Lauj Pov no. Es noj qab nyob zoo cov me phooj ywg sawv daws uas nej tseem nkim nej lub sij hawm los nrog kuv mloog zaj no thiab. Yog li no peb kuj muab zaj no tham los tau ib nyuag pliag no lawm thiab. Es thov coj caw cov phooj ywg sawv daws peb mus mloog zaj uas yuav los tom ntej no thiab. Es yog leej twg nyiam thiab leej twg nyuam qhuav tau caum tau kuv, ces txhob hnov qab kom like, subscribe, share pub rau kuv thiab. Es noj qab nyob zoo.